bagi Allah Ta'ala. Karena perkataan itu, yaitu perkataan orang fana daripada dirinya dan baka bagi Tuhannya. Jadi, ya, ucapan watée takheun lé geutanyoe, "Inna sholati," bahwa sungguh sembahyang lôn. Ha, kan? Ha, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati," nyan bandum-bandum yaitu lillahi rabbil alamin, bagi Po sekalian alam. Tapeunafi lé geutanyoe inan, yaitu, ya, tapeufana lé geutanyoe daripada diri droe teuh. Berarti bandum-bandum buet nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan adalah tapulang bak Allah. Ya, dan tapeubaka Allah. Ya. Mungkin kan? Ya, tapeubaka bagi Allah. Tapeujok bandum-bandum urusan bak Allah. Ya, bandum-bandum urusan lé geutanyoe tapeujok bak Allah. Ya, sementara geutanyoe hana daya sapeue-sapeue. Ya, meunan. Karena perkataan nyan adalah perkataan ureuëng-ureuëng nyang peunafi bagi diri droe geuh, peunafi, peufana droe. Makna peufana droe meunoe, bak geutanyoe manusia nyoe hana sapeue-sapeue nyang punya keukuatan. Nyang na bandum-bandum adalah ata Allah. Ha, maka watée lé geutanyoe, ya, ka tabaca nyan beuteulintas dalam até teuh. Ya, tapeufana diri tanyoe bandum-bandum urusan nyang geutanyoe lakukan nyan adalah tapeujok bak Allah. Ha. Eh? Ha, ya. Ya. Jadi meunyoe meunan ka idong, nyan ka beureh seumayang tanyoe, apa? Ha, ban. Dan apabila engkau kata, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," maka engkau ingatkan bahwa sungguhnya syaitan itu seterumu, yang dengki. Ya, kan? Jadi, watée tabaca lé geutanyoe, "A'udzubillah," nyang taingat bahwa sungguh syaitan nyan merupakan seteru, makna seteru lawan. Ya. Kan? Lawan, lawan bagi geutanyoe. Nyang dengki jih cukup beungéh keu geutanyoe. Ya, maka talakée teuk lé geutanyoe pertolongan bak Allah. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Talakée lé geutanyoe perlindungan bak Allah daripada syaitan. Ya. Syaitan nyang keuneuk rajam, kan? Ya. Ya, syaitan merupakan seteru bagi geutanyoe. Ha, nyang dengki, ha, dan menyakiti ia akan dikau. Ha, jih peusakiti geutanyoe. Ha, karena berkehendak ia memalingkan akan hatimu daripada Allah Ta'ala, ha, dan sungguh-sungguh engkau minta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada syaitan itu, ha, dan daripada waswasnya, supaya hadir hatimu kepada Allah Ta'ala. Jadi, watée tabaca "A'udzubillah" phon nyan ka geupeurunoe geutanyoe untuk taingat di dalam até teuh. Watée takheun "A'udzubillah", nyan berarti lé geutanyoe ka taingat kepada Allah. Ya, watée takheun "A'udzubillah" nyan phon lé geutanyoe, ya, ka taingat, ka talakée peutolongan bak Allah. Kiban talakée peutolongan bak Allah, yaitu beuhadir até geutanyoe keupada Allah dan beugeupeujiôh daripada wéh-weueh syaitan. Bék itamong syaitan dalam até geutanyoe untuk dipeuwéh-weueh geutanyoe. Ya. Dipeuwéh-weueh geutanyoe sehingga até geutanyoe hana konsentrasi terhadap bacaan nyang geutanyoe baca. Ya. Terhadap bacaan nyang geutanyoe baca nyan ipeukaru lé jih. Ya, maka Allah, neupeujiôh. Ya. Wéh-wéh syaitan bak lôn. Ya, sehingga geutanyoe fokus di dalam lé geutanyoe taberdoa, ya, dan di dalam taseumbahyang. Nanti kita mulai phon keu naudzubillah, sebelum keu bismillah, kan? Ya. Ya, watée ka lheueh lagée nyan lé geutanyoe, ka lheueh takheun a'udzubillah. Ya. Apabila membaca Fatihah dan surat, maka hendaklah engkau hadirkan makna bacaanmu itu, sekira-kira jangan lalai hatimu itu daripada mafhumkan akan maknanya itu. Jadi, watée tabaca Al-Fatihah, tabaca surat, lé geutanyoe peue mantong bacaan nyang tabaca, nyan teutap lé geutanyoe bék sampai kosong até teuh. Ya, kiban cara bék kosong até, yaitu tahadirkan makna bacaan demi bacaan di dalam sembahyang, nyoe tahadirkan makna. Ya, tahadirkan makna, ka tateupeue makna secara umum. Ya, nyang na di dalam bacaan geutanyoe nyan tateupeue. Nah. Nyang keu meunoe, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Meunyoe surat Al-Fatihah na keunoe keu. Tabaca surat. Tabaca surat, surat Al-Ikhlas, surat Wal Asri. Nyan kan tateupeue Wal Asri tu. Demi masa. Ha, beutôi kan? Nyan ithée lé até teuh. Ha? Nyan ithée lé até teuh nyan, sehingga lé geutanyoe bisa, nyan, khusyuk geutanyoe, bisa kosong até geutanyoe daripada berbimbang dengan ata yang lain daripada Allah. Kan? Cuman, dalam sembahyang, lé geutanyoe ka tateupeue, yaitu wajéb tateupeue phon rukon 13 bahasa geutanyoe, kan? Rukon 13 boh. Ka. Watée ka tateupeue rukon dalam sembahyang 13 boh, atau nasyid bilangan 18. Kan? Dalam siuroe simalam lé geutanyoe taseumbahyang, jumlah rakaat jih 17. Ya. Jumlah rukon? Jumlah rukon mandum-mandum. Meunyoe saboh rakaat, berarti lé geutanyoe 18 boh rukon tabaca, ya. Dalam saboh rakaat. Ya kan? Dalam saboh rakaat, nyan teutap rukon nyang wajéb tateupeue lé geutanyoe 18 boh nyan teutap na tahadirkan. Meuseu seumayang suboh tateupeue lé geutanyoe. Dua boh rakaat. Nyan ban dua boh rakaat nyan padub boh rukon nyang tateupeue lé geutanyoe? Rukon. Rukon seumayang. Padub? Padub? Meunyoe bak seumayang suboh, lhèe ploh. Lhèe ploh. Meunyoe bak seumayang suboh, 30 boh rakaat. Oh, 30 boh rakaat. 30 boh rukon dah. Kiban cara tahitong, ya. Meunyoe saboh rakaat, berarti meunyoe tahitong meuklèh-meuklèh, berarti 18. Ya. Cuman karena di dalam tapeubuet lé geutanyoe seumbahyang saboh watèe taseumayang na nyang tapeubuet rukon sigoe. Na kan? Na tapeubuet rukon sigoe misalnya tadi. Ya. Bak tiep-tiep rakaat. Nyoe nampak kan? Nyoe berarti meunoe, taseumayang suboh. Taseumayang suboh, rukon 18 boh rukon nyan tateupeue. Beuna. Cuman per rakaat nyang geutanyoe peubuet. Per rakaat nyang geutanyoe peubuet nyan, kon na rukon cit. Nyoe sekedar tateupeue, walaupun hai ka tateupeue cit dalam seumbahyang nyan teutap na rukon 13 jih tu. Rukon 18 nyang geuhitong tumakninah kepada bilangan-bilangan. Ya, bilangan rasing, maka itu 18. Man nyang seumayang suboh lé geutanyoe berarti tapeubuet rukon jih 30 boh nyang teuhitong, teuhitong klem-klem. Ya, pertama nyan. Pertama, per rakaat sembahyang lé geutanyoe 12 boh rukon. Per rakaat nyan. Peue seumayang luhô, seumayang asa, seumayang maghrib, seumayang isya saboh rakaat, 12. Kan. Dah-dah teuma 12. Nyang phon beudiri beutôi. Beudiri beutôi lé phon. Tadong bupah nyan, dong bupah nyan kan rukon bagi ureuëng nyang mampu, kan? Ureuëng nyang kuasa. Nyoe bicara ureuëng kuasa lé. Nyang keudua, baca Al-Fatihah. Tabaca surah Al-Fatihah. Nyang keulhèe, rukuk. Rukuk. Rukuk nyan kan rukon, ka lhèe. Lheueh nyan tumakninah pada nyang rukuk. Kapeuet. Iktidal. Lima. Tumakninah pada nyang iktidal. Enam. Sujud nyang pertama. Tujuh. Tumakninah pada nyang sujud nyang pertama. Kalapan. Nah, duduk antara dua sujud. Sikureueng. Tumakninah pada duduk antara dua sujud. 10. Watèe lheueh nyan sujud nyang keudua. 11. Tumakninah pada nyang sujud nyang keudua, ka 12. Ya, kan? Nyan kana, yaitu 12 boh per rakaat. Inoe na nam boh. Nam boh teuk. Nam boh teuk nyang hana taulang-ulang. Nyan kan 12 boh nyan setiap rakaat taulang. Taulang setiap rakaat. Ya kan? Rakaat phon 12. Rakaat keudua? Rakaat phon 12. Rakaat keudua? 12 cit lé, lé jeuet makan. 12, berarti beutôi kan? Berapa rakaat? 12 tambah 12? 24. Beuna-beuna tapeugah meunyo bak suboh, 30. Padum treuk sih? Nam treuk. Pat ma nam treuk nyan. Ta-eu di inoe rukon nyang hana meuulang-ulang. Nyan tameuulang-ulang muphom jih berarti setiap rakaat ka talakukan. Ha, nah. Nyang nam boh teuk nyang hana meuulang-ulang, nyang peurtama, niet. Nyan tok sigoe. Peue mantong seumayang geutanyoe teutap sigoe dan niet. Nyang keudua, takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Nyan ka hana umat setiap saboh rakaat. Sigoe takbiratul ihram, ka hana cit. Nyang keudua, duek tahiyat akhé. Duek tahiyat akhé. Ha? Oh, nyang keulhèe, nyang keulhèe. Nyang keulhèe duek tahiyat akhé. Nyang keupeuet, tasyahud. Baca tasyahud, tasyahud akhé. Duek rukon baca di rukon cit bak akhé. Perlu ka nyoe? Keupeuet.